Shvngbe svng pà mvrá deni rá tiqkvt Katolik shvngø̀mré rìò shárà rì dvtit tvle we tìr taqkèní pà mvrà wvng nø tòìe. Shànshér kàru dang shárà we mvtúrì svng dvtit tvlelv́m íe. Tiqtut kàgvp anglí svng Hebru dvcì kàru kèní nv̀mlat vrù pvng yv̀ngà. Vní tut shànshér kàru taq nv̀mlat vrù pvng yv̀ngà we nø Mushií vrù yv̀ngà we nv̀mlat nv̀mpv́ng kàru íe. Vshø̀m tut kàgvp anglí taq lv̀ngdø̀m vrù yv̀ngà we kàru nø Malaki legaí nø BC 500 mvzuq nǿng taq vrù yv̀ngà. Vbì tut kàgvp anglí taq nv̀mlat gvrayí dvkv́m ráà we dvrá nø Edin cún rvwèò yo we shøngtø̀ng kèní shøngshi mvv̄mlv̄m dvkv́m kà íe. Pungwà tut kàgvp anglí shvngbe nø 46 lòng vl we í nø Protestant shvngø̀mré rìí mvlá ngò we shvngøt lòng vbāe. Werì nø tiq Dubit kàru, vní Judit kàru, vshø̀m Wisdom kàru, vbì Sirak kàru, pungwà Baruk kàru, tiq Makabis, shvngøt vní Makabis yarì íe. Vchuq tut Katolik sasvna taq kàgvp anglí nvng kàgvp angshv́r shvngbe 73 gùm vl nø dvgá shvngø̀mré rì dvpvt nø 66 gùm vl we íe. Shvngøt tut shànshér kàru taq nònggùn zaq tvng gǿ nø Samson íe. Vshat tut shànshér kàru taq paqzí vdeq gǿ nø Solomon íe. Dvgø̀ tut shànshér kàru taq kùngà kv́ng nø mvjv̀n gvcvt we taq shvreq tvng we nø David koqkv́m íe. Shànshér kàru taq lvpat yv́ng vtvng gǿ nø mvdù shvlaq í nø 969 nǿng í yv̀ngì. Katolik shvngø̀mré rìò shárà rì dvtit tvle we tìr taq tashìnøng we nv̀mchv̀ng rì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø long laq tuq daq. Shvngbe svng oqà.